y Seintiau yn mwynhau'r meddiant yn y munudau cynnar yma. Astles i Smith yn trygoi yn yr ei warchod. Smith yn torri nôl, y croesiad yn ei dati ar canol! A dwi'n meddwl bod Foligno wedi penio honna i'w rwyd i hun. Jonathan Foligno sgoriodd i Aberystwyth yn erbyn y Seintiau'r mis diwetha a wedi sgorio i'r rhwyd anghywir y tro yma dan bwysau gan dinebu. Astles yn edrych yma bas hir letraws. Mae honna yn hyfryd i Harrington. Harrington. O, curoedd ddyn yn rhy hawdd, y croesiad i mewn! A Robles oedd yno, fe ddylai hi fod yn ddwy i'r tîm cartre. Sislovic yn cael ei herio. Aber yn ennill y bêl yn ôl. O, mae hwnna'n bas hyfryd gan Rhys Davies. A nawr tybyr amser a lle gan Adam Davies. Hewitt yw'r unig gris yn cyrraedd. Mae cyrraedd Hewitt hefyd! Ac Aberystwyth yn gyfartal. 10 munud yn weddill o'r hanner cynta. Ail gôl Hewitt y tymor hwn. Fawr o gymorth gan Davies a fe adlamodd i'n lwcus i Hewitt. Redmond. O, dyna chi bas hyfryd i Sislovic! O, blaen bysedd Pennock yn gwiro honna heibio'r nod. Smith ar gic gornel at y postyn pella. Mae mynd Hudson oedd yno ac oedd angen arbediad. Mae'r cyfle dal yno. Mullen. Hewitt yn ei warchod. Mullen mor gyfrwys yn cael y croesiad i mewn. A Greg Draper oedd yno. Ond dwi'n meddwl mai Lee Jenkins gafodd y cyffyrddiad ola. Ail gôl i'w rhwyd i hun i chwaraewyr Aberystwyth. Holland i Routledge, y Seintiau yn cadw'r meddiant yn hyfryd yn y niwl yma. Redmond nawr i Draper! Oedd y gôl yn teimlo'n anochel, a mae'r Llymanwr wedi codi i Liman. Bydd hi ddim yn cyfri cam sefyll yw'r penderfyniad yn erbyn yr eilydd Draper, ond oedd hi'n symudiad godidog. Mae'r tîm cartre yn mwynhau gymaint o'r meddiant. Maen nhw'n mwynhau y passes yma, y trionglau o'r sodliad. Sislovic yn ôl i Routledge a Draper yno. Mae'n cicio'r postio mewn rhwystredigaeth, fe ddyle fe fod wedi llwydo. Pennock ar gic, y bêl ar goll yn y niwl braidd. Smith neu derbyn i nôl gan Sislovic. Leo Smith yn croesi ar y droed chwith. Mullen, yr holl fodrwodd i Jamie Mullen. Amddiffyn Aberystwyth ar chwal! A Draper yn cael ei gôl o'r diwedd. 3 chynnig i'r gŵr o Sela Newydd. 5 munud i weddill a mae'r triphwynt yn saff nawr dros bosib. Mae Aberystwyth di amddiffyn yn ddewr yn y gêm yma, ond mae'r Seintiau wedi bod yr ei gorau hefyd yn symud y bêl o naill ochr y cae'r llall. Redmond nawr, i mewn at Draper, y peniad! A Draper yn cyrraedd figurau dwbl. Yr ail chwaraewr i wneud hyn yn y gyngrar ar ôl Chris Venables. Mae'n 4-1 ar Seintiau ar ei gorau ar neuadd y parc y pnawn yma. After we scored in 3 minutes, I thought, okay, we'll get the second and whatever, and it'll be an easier afternoon than it was. But yeah, they ran us close, certainly first half, and then we started to pick things up second half. Wel, am 70 munud oedden ni yn y gêm. Yn y diwedd, rhaid i fi ddeud, dyna wedi'r tîm sydd wedi chwarae lot o gemau yn y 6 wsos dwytha. Da ni wedi chwarae un. Ti'n gweld y tîm yn y 15-10 munud dwytha. Da ni wedi blinio ddweud i gwir. Da ni wedi newid un o ddau o'r chwaraewyr heddiw efo'r cynggymaint o gemau sydd gen i'n dod i mewn. Bod ni wedi ddarogiad, da ni'n fod yn siomedig efo'r perfformiad yna. Am 70 munud, da ni wedi bod hefo nhw. Yeah, da ni wedi cochi blad, da ni'n gorau symud ymlaen. I think some people got me down as 3 and some got me down as 2. So I have to see whether the first one does come off for me or not. I don't really know what happened, to be honest, but hopefully got 3. Yeah, good work from Jamie for the first one. Obviously, when he gets out wide, he's just going to try and whip it into the box as early as possible. And fortunately, it's ended up in the back of the net. And then next 2 goals, good work from Jamie again to set me up for a nice easy one. And then Danny picks me out with a great little ball for the header at the back post. So yeah, nice to come on and score 2 or 3 goals, whatever it is. But yeah, just nice to pick up another 3 points and keep a good run going. Yeah, it is. It's good. I mean, we can't do any more. We've only drawn 2 games, so we've won the rest and drawn 2. So really, we look after ourselves, and I'm pleased. Not over the moon with our start, but I'm pleased.
and obviously Bala and Connors Key doing very well as well, and it makes for a more exciting league. Usually we're in a position where we have to come from behind around November, December time, but it's nice to be sitting at the top there. Wel, da ni'n yn y hwlffordd dydd Mawrth, so ar ôl dydd Mawrth gyda ni 6 gem a mae 5 nhw'n gartref, so dim ond 4 gem, da ni wedi chwarae gartref, so da ni'n gobeithio un rhyw rhedag bach. A fel dwi'n ddeithio hogia, da ni wedi chwarae'r hogia mawr rwan. Gyda ni Connors Key wedi fyny dydd Gwener nesaf, gyda ni Bala wedyn. Bla wedyn mae'n fyny iddyn ni, beth da ni'n mynd i wneud efo'r 6 gem nesaf. Gobeithio ydy, da ni'n mynd ar ryw run bach a trio i pwyntio mewn i'r 6 cyntaf.